Udah sampai nih, Bang. Iya. Kayaknya. Panggil dah juragan. Woi, Jo. Woi, juragan. Sat, di dalam aja, Bang. Panggil, Bang. Keluar lu, juragan. Diam-diam aja lu di rumah. Keluar. Keluar lu. Woi, ada apaan lu rame-rame ke rumah gua? Waduh. Ngapain datang ke rumah gue? Mau nagih utang. Utang apaan? Yang 2 bulan yang kemarin belum dibayar ya, Bang? Iya, lu udah 2 bulan lu nunggak, lu nggak bayar-bayar, lu juragan doang lu. Au, udah sama bunganya itu gede. Apaan gua nggak kenal? Utang. Itu yang utang 2M. Buset, wah, lu hari ini lu nggak banyak baca, lu mau bayar apa mau gue gebukin sih? Nah. Agak, gue bersikeras nggak punya utang gua. Oh, dia mau digebukin, Bang. Oh, Jadi. iya, pantas.